Y cynni fyn, ble rydych yn gweld pob ffurflen yn fwy dwys, nid hwn yw'r peth mae adar yn plymio trwy'r. Allan yn yr agor, fe fyddech chi'n colli chi yn diflannu i'r hangder hwnnw. Mae gofod yn estyn oddi wrthym ac yn dehongli'r byd. I wybod coeden yn ei wir elfen, taflwch ofod mewnol o'i gwmpas, o'r digonedd pur hwnnw yno chi. Amgylchwch chi gyda gataliaeth. Nid oes ganddo unrhyw derfynau. Dim hyd nes ei caiffau ddal yn eich gwrthod, mae'n wirioneddol yno. Fe wnaethant gair ffordd trwy'r coed 70 mlynedd yn ôl. Mae'r tywydd a'r glaw wedi ei ddileu eto, ac na fyddech byth yn gwybod roedd yna ffordd ar hyd y goedwig cyn iddi blannu'r coed. Mae o dan y coedlen a'r rostir ar anemones tenau. Dim ond y ceidwad sy'n gweld hynny, lle mae'r golomen barbari yn nithi, ac mae'r moch ddeiar yn rolio'n rwydd, yno roedd ar un tro ffordd drwy'r goedwig. Ond, os ydych chi'n treiddio'r goedwig ar noson haf yn hwyr, pan fydd air y nos yn oeri ar y pyllau brethyll, lle mae'r dyfrgwn yn chwebannu at ei gilydd. Nid ydynt yn ofni dynion yn y goedwig, oherwydd nad ydynt yn gweld llawer ohonynt. Byddwch yn clywed traed ceffylau yn curo, a swys o sgert yn y gwlyth, yn ryngynnu trwy'r unigedd niwlog, fel petai yn gwybod yn berffaith yr hen ffordd goll trwy'r goedwig. Ond nid oes ffordd trwy'r goedwig. Mae'r coed yn dod i mewn i ddeilen fel rhywbeth dan y tafod. Mae'r blagur diweddar yn ymlacio alledeini, mae ei gwyrdd yn fath o alar. Ai ei bod yn cael ei geni eto a ydym ni'n hyn? Na, mae nhw'n marw hefyd. Mae ei twyll flynyddol o edrych yn newydd wedi ei ysgrifennu i lawr mewn cylchoedd o grawr. Mae'r cestyll dal yn ringo heb orffwys i lawn drwch bob mis Mai. Mae'r hen flwyddyn wedi marw, maen nhw'n dweud. Dechreuwch o'r newydd.